Mercy Corps Timor-Leste organiza Festivál Loron Mundiál Ambiente, deskobre produtu resiklajen hodi suporta negósiu lokál sira. Festivál Loron Mundiál Ambiente deskobre produtu resiklajen hodi suporta negósiu lokál sira-ne'e hala'o iha salaun Fundasaun Oriental Formosa, Dili, sesta-feira, loron 3 fulan Juñu tinan 2022. Iha tinan barak nia laran atividade rekolla lixu plástiku paradu. Nune'e ba futuru diresaun hitu, instituisaun no ajénsia presiza hadi'a di'ak liután jestaun atu reativa fali. Diretór Diresaun Nasionál Kontrolu no Poluisaun, Nelson Madeira, iha entrevista hateten, husi ambiente oferese ona osan kofre Estadu, liuliu kona-ba rekolla olih sira, hahú fulan Janeiru to'o Maiu tinan 2022. Ohin ha'u-nia esplikasaun kona-ba servisu ambiente nian. Neste momentu, setór ambiente ami oferese ona ba kofre Estadu, liuliu kona-ba rekolla olih. Husi kompañia Wärtsilä selu ona 40 mil dólares amerikanu. Husi hahú fulan Janeiru to'o Maiu, sira selu ona kofre Estadu. Espera katak to'o Juñu tan, sei aumenta liután, aumenta liután presu ne'ebé sira sei selu. Kona-ba resídus plástiku nian, iha mós pendak ami hatama ba kofre, loos kofre Estadu maibé ba iha númeru bunker iha BNU. Hanesan ha'u esplika ona katak kuaze 15 mil dólares amerikanu maka husi kompañia sira hatama ona ba iha númeru bunker iha BNU nian. Tanba iha Dekretu-Lei 37/2020 ne'e prevee mós ba taxa ambientál. Entretantu, Circular Economy Program Manager Timor-Leste, Clement Albino hateten, eventu ne'e organiza husi Mercy Corps ekipa ekonomia sirkulár atu selebra kreatividade husi ajente ba mudansa no ba resiklajen. Liuhusi eventu ne'e fó oportunidade ba negósiu lokál no organizasaun sosiedade sivíl sira no hasa'e konsiénsia kona-ba sidadaun sira ne'ebé mak soe lixu plástiku sira. Loron dahuluk, World Environment Day Festival, Loron Mundiál Ambientál, Festivál Loron Mundiál Ambientál. No eventu ne'e organiza husi Mercy Corps, ekipa ekonomia sirkulár, atu selebra kreatividade husi ajente ba mudansa, ba resiklajen. Entaun, ha'u hakarak organiza no kria eventu atu fó oportunidade ba negósiu lokál, ba organizasaun sosiedade sivíl lokál, atu fahe ideias, atu diskute hamutuk, no atu hasoru malu ba halo koneksaun, no diskute kona-ba oportunidade kolaborasaun. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.